Hun hoih le hun kilawm hong ngahsak i biak Topa Pasian minthanna le vangliatna ngah tawntung ta hen. Lungdam kohna in ah, khangno makaite tung ahi zongin ah mate, director pa tua hun hong piak manin nakpi takin lungdam i ngei. Bang hang hiam cih leh kha nih bang kikhop zawh loh khit ciang kikhop cil ni hun zat ngah kha lian ka hih ciang nakpi takin hampha ngiat i ngei. Topa in a khangno makaite thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho mun khat sim pah ni. Efesa a lian 6. Efesa a lian 6, a neu 10 pan 12. In, kei deihna lian bel 12na hi, a 10 pan sim ni. Efesa a lian 6 a neu 10. Tua kipanin Topa tawh na kipawlna uh le ama vangliatna hangin na tha uh khauhsak ta un. Dawimangpa hong hih nading khempeuh na dalzawh nadingun Pasian galvan namkim na zang un. Eite do ding pen si le sa a nei leitung mite hi loin, vantung huih laka thuneite, aana neite, hih leitung khuamial ngam a ukte le huih khua a om kha gilote ahi hi. I simkhiat Lai Siangtho Topa in a tan ciat dingin thupha hong pia ta hen. Topa tungah ki-apna nei ni. Topa, lungdam ung ei. Tuni-in ah Topa, cing lo penpen, tak lo penpen na tapa in ah Topa, nangma thu nungtate pulak ka kithawi laitakin Topa, nangmah le nangmah kipulak ngiat ta in Topa, nangman kul le kitangsam na sakte Topa, kei tung mahmah pan ka kam ka muk panin Topa, nangman hong pulaksak ngiat ta in ci nutin Jesu min suan kong ki-ap kei Topa Pasian aw. In sawt khol lo ding ci pah ni in ah. I Lai Siangtho sungah lut pah leng, Efesa a lian 6 a neu 10, kei deihna lian bel 12na. Eite do ding pen si le sa nei leitung mite hi lo. Eite do ding pen leitung mite hi lo. Huih lak a uk kha gilote, Satan tungah, Satan do a, Satan tungah gualzawhna la dingte hi hang ei. Halleluiah. Tuni-in ah Satan tungah gualzo dingte ci-in ah, thulu guan nuam hang in ah. Satan tungah gualzo dingte, Satan tungah koi ding hiam i cih ciangin ah, i nuntakna sungah ei ci, ei hih theihna, ei pilna, ei siamna tawh zo lo ding i hih manin ah, hong zawhpih ding tua Kha Siangtho kisam hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Bang hangin ah Kha Siangtho kisam ka hiam, Kha Siangtho kisam hiam ci ka hiam cih leh, i muh theih loh dawimangpa, i muh theih loh Satan do ding i hih manin, ei ci le sa, ei pilna, ei siamna tawh zo lo ding i hih manin, hong huh ding Kha Siangtho kisam hi hang. Tua hi ciangin koi bangin Kha Siangtho kisam hiam ci-in ah hong gen nuam ing in ah, tulai COVID-19 tawh kisai leitungah kibuai mahmah, a neu mahmah, mit tawh a kimu lo, manbilu tawh et a a kimu bek natna. Hih pen Pasian phalna hanga piang hi. Bang hanga Pasian phalna hanga piang hiam ci-in ah ka gen ciangin ah, leitungah mite pil lo ta, Pasian tawh kigamla, Pasian deih loh lam bekbek a kigamta ta. Bang hang hiam cih leh leitungah pil i sak mahmah, scientist ten ah bang na gen hiam cih leh Pasian om nawn lo hi. Ahih kei leh leitung pen ama thu a om hi, Pasian bawl hi lo hi. Ahih kei leh eite pen zawng pana piang hi, ahi zongin ah Pasian a lang dodo ahi ve. Tua khit ciangin ah siavuan siamah ten ah bang na gen hiam cih leh, leitungah Pasian hong bawlsa hih pumpi pen, Pasian bawlsa lungkim nawn loin hih pumpi tungah na tampi tak amau behlaplap mawk uh. Tua pen Pasian a lang pangpang hi ngei hi. Tua khit ciangin ah leitung gam uk kumpite kampaute ngai vo. Thauvui, ko thauvui thautang tua bang nei ung. Ka thauvui tang khat tawh kap le ung, na gam bup in ah leitung pan hong phiat ding hi, cih khawng. Pasian bawlsa mihingte leitung pana phiat ding cih pen Pasian a lang dodo hi. Tua hi ciang Pasian lungkim lo hi ciang Pasian phalna tawh Pasian in hih coronavirus hong bawl hi, hong piangsak hi. Hih a neu mahmah virus pen pil a kisa mahmah scientist ten tu dongin amau a dam nading zatui mu nai lo. Siam a kisa mahmah siavuan ten dam zo nai lo. Thauvui thautang hoih nei ung a cite, galvan hoih nei ung a cite ngal, amau thauvui thautang tawh do thei hi lo hi coronavirus. Tua mah bangah a neu mahmah hi cia pen pil a kisa mahmah, siam a kisa mahmah mite in zong do zo lo hi leh, eite i ngalpa Satan pen ei pilna ei siamna tawh zo lo ding hi hang. Halleluiah. Tua hi ciangin khit Kha Siangtho kisam hi ci tua a ngen nuam hi ngei. Tua khit ciangin ah Kha Siangtho ci ka ngen ciangin ah bang phawk ka hiam cih leh, ka neu lai-in ah Kha Siangtho nei deuh ahih kei leh Kha Siangtho tawh kidim deuh cihte pen kei upmawhna, pastorte, siate, upate, ahih kei leh thungen ngen zote, ahih kei leh a lamlam lo a sei deidei zote pen Kha Siangtho nei deuh a tang deuh dia tuat kai ve. Na hi peuhmah lo mate. I pianthak a kipan Pasian in ah nang le kei pen i pianthak ni ni a kipan Pasian in Kha Siangtho tawh ciapteh ngiat hi. Halleluiah. Nidang lai-in ah khami cih khawng kiomsak e. Khami, nang zong gupna na ngahna nang zong khami hi teh. Halleluiah. Khami tuam om lo, nang zong Pasian gupna na ngah khit a kipan Pasian Kha Siangtho tawh ciapteh man nang zong khami hi teh. Tua hi ciangin ah i nuntakna sungah tua i gupna i ngah ni a kipan Pasian in ah Kha Siangtho hong piak ciangin ah tua ma a om mawhna Satan pi pen zong na om ahi. Tua hi ciang i nuntakna sungah tua Satan le tua Kha Siangtho mun ngah nuamin a nu a niu na kituhtuh hi ei. Tua hi cianga i sungah tua Kha Siangtho le Kha Nin in mun ngah nuamin kituh ciang bangci i nuntakna sungah kikhawm pai ding pen hong kikhawmsak nuam lo. Na hoih sem ding a hoih lo hong semsak, a pha sem ding hi leh a sia hong semsak. A nih vuah i sungah mun ngah nuam a nih vuah hong kitawngtawng ahi ve. Khat veivei biakinn i pai loh ciang, i pai loh khawng hong kisiksak pen i sunga Kha Siangtho na hi ngingei hi. Na sia khawng i sep khak ciang hong kisiksak pen i sunga Kha Siangtho hi. Tua hi ciangah na sunga mun na piak bangbangin na sunga mun hong luah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian phat ding, Pasian bia ding cih khawng awlmawh lo cih pen na sungah kha khat bekin hong hawlhawl hi. I kisittel mahmah kul hi. Tua hi ciangah Pasian phatna, Pasian biakna, Pasian nasepna ding khawngah i tha a dah a, i dah i om lel a, bangmah i phawk kei leh i sungah pen kha khat bek hong om na hi thei hi. Tua hi ciah i nuntakna sungah Kha Siangtho ka nei takpi hiam ci i kisittel kul. Tua hi ciangah i thu um mi, mi piangthakte pen i nuntakna sungah Satan in a koi bangin mun hong ngah nuamin hong kitom zel hiam cih leh, khat veivei i u i nau, i sanggamte tung ahi zong, i lawm i ngualte tung ahi zongin ah, i mawhna het loh, i khialhna het loh hong kimawhsak, hong kikhialhsak ciang na kisa mahmah hi. Tua hi ciangah i sunga om Satan na nuam mahmah hi. Tua ciangah hih pa bangci zawh ding ka hiam a cih ciangah, mi in hong ko laitak, i mawh loh napi hong kicih laitak, i sunga Satan bangci hiam cih leh, dawng pah ve, ci pah ve, nang na cih kei leh mi in nang hong mawh hong sa ding hi ven. Ahi na, nang na ngen kei leh mi in nang a mawh hong sa ding hi ven. Gen pah ve, i sunga Satan in hong ci ahi ve. Bang hang? Satan, ei mihingte zong maw, khat veivei nupi pawl, papi pawl zong na mawh lohna na cihsuk pah ding ahi ve. Kici kha pahpah hi. Hak, tua pen Kha Siangtho zia peuhmah lo hi. I mawh lohna pen Kha Siangtho in hong thei ngingei hi. Mihing pen a puatham gualzawhna kideih lua e. Mi tungah i manna pen mi in hong theihpih leh ki-ut pahpah. Pasian na khat i sep ciang, i lawhcin pian ciang, mi in hong theihpih kha leh ki-ut pahpah. Tua pen kha ngam sungah Pasian a ngam zaisak lo ngaihsutna le deihnate khat hi hi maw. Tua hi ciang i nuntakna sungah i hihna khat peuhpeuh, i manna khat peuhpeuh pen mi theih ding ki-ut pahpah e. Tua pen Satan in i sung pan hong na sawlsawl, hong na sawlsawl hi ngingei. Kha Siangtho in bang na ci hiam cih leh, ka ta aw, tua nang mawh lohna, nang khialh lohna nang bang poisa na hiam? Piahtana khat peuhpeuh pen ka ma phisiana bei hi kei hong ci ahi ve. Ka ma piahtana khat peuhpeuh pen ka ma phisiana bei lo hi cihna koi teng pan kimu khia hiam cih leh, Topa Jesu, Farisai ten a matna uh pen Jesu Pasian Tapa ka hi ci ahi ve maw. Pilat mangpa mai hong paipih cianga Pilat mangpa ngah, nang Pasian Tapa takpi na hiam? A cih ciang Jesu in dawng het lo ahi ve. Bang hang hih dawng het lo hiam cih leh, i piahtana khat peuhpeuh pen ka ma phisiana bei hi lo. Mihing Pasian, Jesu in ah Pasian ta ahih lam bel gen nuam le gen thei lo, Pasian ta hi ven maw, gen nuam le gen thei lua e. Ahi hanga gen khia lo, kam khat zong dawng lo cih pen piahtana khat peuhpeuh ka ma phisiana bei lo hi cih pen Jesu in tek pan lak khia hi. Tuhin ciangin ah mi zum kong mang kong kitun ei. Zumkongmang konga tunga thuzote zong thuman hit khin lo hi ei. A lelte zong thuman lo hit khin lo. I theih dingah tua i cianga gualzawhna na sunga kha na piak, na sunga mun na piak kua hiam cih i kisittel ding kisam hi ei. Tukum kipat cil laminah tua ei sungah zong natna hong pawm mahmah laitakinah, ei natna ci mai ni, tua khuasik natna mah tukum kipat cil cisanat hong pawm mahmah cinah kei zong kal khat sung khawng a tuk cip kai ve. Kal khat tukinah tua le Nipi ni hong tung ta, Nipi ni hong tung ta, kei zong Nipi ni biakinn pai ning ei. Worship te tawh pai ning, nai 10 lapinah pai ning inah thu ngen khawm ning ci kei hong kithawi inah nai 10 lapa worship te tawh thu ngen khawm dia pai. Ka pai le 12 sat ciangah ka cina lua hi thei vet lo. Ka la bang le bang le ya ka mung kei va ciah mai ning lawm, ka cina lua piang kei inah na lum mai ning ei ci. Tua le ciah inn tung ka puan teng suah lum dia kithawi, ka kithawi le Nu Khawm in phone set e. Mang San aw, nang na cina ci bang cina hoih zaw deuh na hong ci a. Nu Khawm aw, hoih zaw deuh mah hi veng, kikhawm dia ka pai le ka ci nop kei kikin. Ciah kikin tuna lup sawm hi veng ka cih le Nu Khawm in, "Eh, nang kikhop sawm lo maw?" ci he ka cih le ka laisai mawkmawk. Kikhawm ding pai o, Pasian phat khawm leng dam ding hi hang ei ci. Na nuntakna sungah tua lup ding, kikhop loh ding Satan hong zetna hi na, mun na pia peuhmah kei o tua Satan hong ci lian. Kei tua ka lungsim sungah ei hi mah ve. Kithawi kik, ka puan teng silh kik, keng kot pai maw, kikhawm pai ding ci, kikhawm pai. Pasian phat bia hi taka Pasian thu nungta teng kingen. Kei a din Kha Siangtho in lamdang takinah ka mun piak ding pa, ka mun piakna a man ciang a lamdang takin natna satnate zong dam hi. Amen. Lum peuhmah leng Nipi ni, Nipi khuang ni nasep kuan zo lo ding pen biakinn pai a ka pai ciang Nipi khuang ni nasep kuan zo vingveng hi ngei. Tua hi ciangah i nuntakna tua Kha Siangtho mun pia ding hiam? Amen. I nuntakna maw khat veivei ciang ei mi sungah Pasian kiang pana hong pai Kha Siangtho man ahih nak le maw, mi bel a kap nuam hi kingin, tulaitakin Facebook sungah thu kingen ngente, Pasian nasemte khawng a ngen siasiate, tua Kha Siangtho ciaptehna man taktak na ngah leh Jesu, tua mi Pasian nasemte i man lohna sang Jesu manna ngen nuam ding hi ci. Halleluiah. Tua mi i khialhna, mi khialhna teng na kankan na muhmuh sang Pasian Kha Siangtho in hong ciapteh taktak ahih leh mi hoihna, Jesu hoihna mu zaw ding hi ci. Tua hi ciangah i nuntakna sungah mun i piak zawkzawkin mun hong luah ding hi. Tua hi manin i nuntakna sung kisittel a, i mun piak ding pa Kha Siangtho mun pia a, Satan tawh gualzo kim ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah bang ngen nuam lai ka hiam cih leh, Johan a lian 11na, Lazarus tangthu. I nuntakna sungah khat veivei ciang piangthak mah veng aw, Jesu gumpa le honpa in sang mah veng aw, vangam tung ding 100% ki-um ing. Ahi hang suakta lo, kihencip bikbek, kikhihcip bikbek cih pen mi kei zong ka nuntakna sungah om hi. 97 kum in ah Jesu gumpa le honpa a sang ing ei. Ahi hang suakta thei lo, bang hang? Ka pumpi tungah leitung siatnate in hong khihcip e. Lawm le gual ka kim ka pamate in hong khihcip e. Ka ngamtat in hong khihcip e. Tua hi ciangah hong phel ding Kha Siangtho kisam hi hang. Halleluiah. Tua vai tawm ngen nuam ing in ah, Johan a lian 11na sungah Lazarus tangthu ngen nuam ing ei. Lazarus i cih pen Lazarus tawh Mary le Martha amau teng unau hi in ah, Mary i cih pen Jesu sathau nilh a a sam tawh a khe zutsak nu hi. Topa Jesu le a nungzuite pen khual a zin ciangin Bethany lam a pai ciangin a zin tunna den nai. Ni khat nasia takin Lazarus a ci hong nai. A ci hong nat ciangin hong si dektak ciangin ah Mary le Martha in ah kamtai sawlin Topa Jesu kiangah, "Na it mahmah," ci se ve. "Na it mahmah, Lazarus cina in si dekdek hi," ci-in kamtai sawl. Topa Jesu in tua a zak ciangin ah, tua kamtaite thu ngen a zak ciangin ah, hih natna pen sih nading hi lo hi ci Topa Jesu in thei. Tua ciang tua a zak zawh ni nih khit ciangah, ni nih ciang dong om lai Topa Jesu. Ni nih khit ciangin ah Topa Jesu pen a nungzuite kiangah, "Kithawi un, Judah gam pai ding hi hang," a cih ciang a nungzuite in ah bang na ci hiam cih leh, Topa, tunung deuh mah in Judah tenah, Jew tenah hong thatlup sawm hi lo hiam, suangtong denlup sawm hi lo hiam, bang hih ding hiam ci hi ve. Amau tua ma deuh a Judah mite nah Topa Jesu le a nungzuite na denlup sawm in na tai ngei uh hi ve. Tua cih ciangah Topa Jesu in bang na ci na dawng hiam cih leh, ni khatin nai 12 sung khuavak hi lo hiam? Khuavakna sungah na painak uh leh lampi sikkhial lo ding hi uh teh. Khuamialna na pai uh lampi sikkhial in tuk ding hi uh teh, Topa Jesu in tua tawh na dawng hi. Bang hong ensak hiam cih leh, i nuntakna sung, i khangno nuntakna sungah siattheihna tenah i kim i pam panin hong en in, hong that nuam in, hong ne nuam in hong om den hi. I nisim nuntakna ah, ei tapidaw nuntakna sungah hong siasak nuam, hong tukcipsak nuam Satan in i ngei pan hong pangcip den hi. Ahi hangin ah khuavak ahi Jesu tawh na tonkhop nak leh, tua khuavak Jesu in a nuntakna sungah lampi hong lak ding a, na tuk nadingte panin tua Jesu in ah hong phong kik ngiat ding hi. Halleluiah. Tua khit ciangin ah Topa Jesu le a nungzuite hong paikhia in ah, Lazarus inn pai ding pai in ah, Jerusalem tun ciangin ah Jerusalem a te zong Mary Martha a hehnem dingin ah hong pai ngei uh hi. Tua hong hehnem ding paite in ah Mary Martha kiangah Topa Jesu te hong pai hi ci a ngen ciangin ah Martha in va dawn kik vingveng in Topa Jesu khephung a tun ciangin ah Martha in bang na ci hiam cih leh, Topa, nang om lecin ka sanggampa siat lo ding hi ven. Tu mahmah in ngen lecin zong i Pa Pasian in hong pia ding cih thei ing, ci hi. Tua cih ciangah Topa Jesu in bang na ci dawn, na sanggampa Lazarus thokik ding hi, ci. A cih ciangah Martha in bang ci, Topa aw, ni tawp ni ciang a thawhkik ding thei ing, ci hi. Topa Jesu dawnna le Martha dawnna pen kibang lo. Topa Jesu in bang a cihnopna, tua thokik ding a ngen. Martha in pen ni tawp ni ciangah thokik ding a ngenna. Bang hang Martha in hih bang dawng hiam cih leh, Martha in pen hih leitung ngaihsutna, leitung khuak tawh a et ciangah a sanggampa a sih zawh ni li phat a tho thei nawn lo ding cih upna hi mawk ahi ve. Ahi hang Pasian in ah tu le tua thu ahi ve ngen. Tua ahih ciangah i Pasian pen mihing ngaihsutna tawh piang thei lo ding hi ci-a i ngaihsutte piangsak thei Topa hi. Halleluiah. I nuntakna sungah hi thei mahmah kei, hi zo mahmah keng a cite, i Topa na sap nak leh tua Topa nang tungah na hong sem ngiat a, a lamdang takin ama hoihna hong musak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah Martha in a sanggamnu Mary hong samin, i siapa in hong mu nuam hi a cih ciangin ah Mary hong pai in ah Topa khephungah, Jesu khephungah hong kunin, hong khukdinin, Topa, nang om lecin ka sanggampa si lo mah ding hi ven, hong ci leuleu hi. Tua ciang Jesu in bang ci dawn hiam cih leh, koi takah koih na hi uam a cih ciang khan ah om hi ci. Tua khan ah a pai in ah, khan a tun ciang Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah, hih khan kongkhak suangtum lakhia un ci. A cih ciang Martha in ah bang na ci leuleu, Topa, a kivui zawh ni li pha ta hi, uih ta ding hi ci. Topa Jesu in bang na ci dawn, na up nak leh Topa hoihna na mu ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. A sisa bang hiam na nuntakna sungah? Na up nak leh Topa in tua hoihna hong musak ngiat ding hi. Halleluiah. Na up nak leh Topa in i pawlpi sungah khanlawhna hong piangsak ding hi. Na innkuan sungah khanlawhna hong piangsak ding hi. Na innkuan sungah ahi zongin, na tate a ding ahi zongin Topa a lamdang takin na upna zui-in Topa in na hong sem ngiat ding hi. Halleluiah. Tua ahih ciangah Topa Jesu in ah a nungzuite kiang khan hong lakhiasak hi. Khan dalna hong lasak. Topa Jesu in, Lazarus aw, hong tho in, hong paikhia in ci. Topa Jesu in samkhia hi ve. Hong samkhiat ciangah Lazarus aw, hong paikhia takpi. A nungta na, nungta mah, a nak na, nak mah, ahi hang suakta lo. Bang hang? A pum tungah, amah nidang lai-a site pen amah pum tungah misi ngakna puan tawh a ngak uh hi. Nungta mah, nak mah, ahi hang suakta lo. Bang hang? A pumpi tungah sihtuamna puan in tuam lai. I tapidaw nuntakna tampite en leng zong, keimah mah ka nuntakna piangthak mah ing, Jesu Gumpa le Honpa in sang mah ing, ahi hang suakta thei lo. Hong kikhihcip bikbek den. Bang hang? Ka nisim nuntaknate ahi zong, nisim a ka hih, ka leitung ci le sa tawh ka zawh lohnate ahi zong, tuate in hong hihcip den e. Tua ahih ciangah tua hong phel ding tua Kha Siangtho kisam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lazarus tungah sihtuamna Topa Jesu in ah Mary Martha te kiang phelkhia un ci. A phelkhiat a, a sawl ciang Mary Martha nong phelkhia ciang Lazarus pen suakta. A tungah bangmah om nawn lo. Lam thei, diang thei, Topa phat thei. A ut bangah a khut le khe le vik thei. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah bang hiam hong hencip, bang hiam na nuntakna sungah nang a dingin ah Pasian na phatna na biakna ah Pasian na nasep nadingte hong hencip den bang hiam? Tuni-in ah hong phel ding tua Kha Siangtho sam ding hiam? Tua Kha Siangtho samin, tua Kha Siangtho mun pia-in, tua Kha Siangtho tawh i kalsuan nak leh i galpa Satan tungah gualzo dingte hiam? Halleluiah. I galpa Satan tua Kha Siangtho i nuntakna sungah mun pia-in i zawh lohnate Kha Siangtho hong zawhpih in cin, tua Kha Siangtho mun i piak nak leh i galpa tungah gualzo dingte hiang ci-in ah tuni-in ah hih zah tawh han hawthawn ni-in ah, ngenkhialhna om leh mawhmaina hong pia inla, hoih sunsunte Topa in ama minthanna dingin zatsak ta hen. In tawpna ding la musician-te le teng pai unla, worship teng pai unla, ei lamah kua hong pang leh cih pen i vekpi-in sakhawm ni-in ah, a tawpna thunget tawh kei man hong zom pah ning ei.